Naata doroŋ puru i niŋ a mee la jaŋ. Bari n lafita le n niŋ Gambiyankoolu si naa kacaa kuwolu la mennu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ. Because bankoo ɲiŋ, alhamdulillahi, ntelu ye ɲiŋ bankoo le soto. Aduŋ bankudiŋ bee la ɲantoo le mu puru ka loo bankoo ye, sako niŋ i ye a je ko a ye directionoo taa, meŋ ye a loŋ ko sooma a si ke noo fitinoo ti, a si ke noo bankoo la sayiŋ koomoo ti, a si ke noo bankudiŋolu la bataa ti. Niŋ bankoo la kuwo balafaa warata bii baake, Gambiyankoolu ɲanta i ye hakiloo tu baake, bankoo tilimbaliyaa jawoo, a ɲiŋ ka bula ɲoo nooma jawoo, a ka fitinoo le naati bankoo kaŋ. Gambiyankoolu ɲanta le i ye hakiloo tu baake, Adama Barrow la maaɲaa niŋ a la taamandiri ɲaa to, a be meŋ ke kaŋ bankoo kaŋ. M bee ŋa a loŋ a niŋ siloo maŋ taa, a niŋ bankoo la luwaa maŋ taa. Bari a be a ke kaŋ ne doroŋ ko because semboo le be ate la, meŋ diyaata a ye a si a ke, meŋ diyaata a ye fanaŋ a si a fo, moo te feŋ noo la jee. Mustapha Sanyang, good to see you, baadi, i niŋ baara. I ye a je, Aja Fati. Fati Kundanko, Fati Kundanko, sunkaroo be a kaŋ naŋ de, i ye a loŋ atelu duŋ Fati Kundankoolu maŋ hani sunkaroo la. Ali la keebaalu jamaa ka a fo holsa le be i la niŋ sunkaroo daamuta la. A fo i ye suŋ de. I ye a je. Bii, meŋ be bankoo kaŋ bee ɲaa be a la. Président be bankoo kaŋ, a be pareeriŋ ka fitinoo wulindi bankoo kaŋ. Bari a be a je kaŋ ko ate lafita meŋ na, bankudiŋolu maŋ bula a nooma. A munta a lafita a ke la forcé le ti. Bari atelu bankoo diŋolu, Ala ye ntelu mennu dendi Gambia la, Ala ye n sindi bankoo kaŋ. Bari Allahu subhanahu wa taala fanaŋ ye dookuwo le, dunoo le dii m bee la, moo wo moo ɲanta wo loo la, i la dookuwo, i ye wo dookuwo ke bankoo ye. Wo le mu ka loo i la bankoo ye, ka i la bankoo faasaa, ka moolu kele, moolu mennu mu tiɲaarilaalu ti. Adama Barrow, a niŋ a la NPP mansakundaa, itelu, they don't have no agenda. Dookuu bulu fanaŋ te i la i ɲanta meŋ ke la. Itelu suutoo niŋ tiloo 24/7 UDP le mu aniŋ Ousainou Darboe. That's it. Ka UDP-nkoolu kele le, ka bantambili UDP-nkoolu ɲaato, ka a je ko UDP-nkoolu be ɲaato taa meŋ ke kaŋ bankoo la kuwo to, ali ŋa a tiɲaa, i too kana a fo, ɲiŋ doroŋ. Fodé Touré. Yeah, good to see you. I ye a je. Bari m be meŋ fo la Gambiyankoolu ye jaŋ doroŋ, bankoo de, niŋ Allah subhanahu wa taala ye i wulundi bankoo meŋ kaŋ, i menta jee, i keta musu le ti baŋ, i keta kee le ti baŋ, Ala ye ɲanto dunoo le laa i kuŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko i ɲanta loo la wo bankoo ye ne. I kana soŋ bankoo ye tiɲaa. Because bankoo ye keetaalaalu soto, wo lelu mu diŋolu ti mennu be wuluu kaŋ aniŋ mennu bi naa wuluu la. Ali bee ye a je le Adama Barrow ye commission meŋ londi, wo maŋ ke commission, n faŋ si a fo a ye fitina kafoo meŋ londi, because wo mu fitina kafoo le ti. Kafoo ɲiŋ fanaŋ mennu bee bi jee, mennu ye a loŋ ko 22 years UDP-nkoolu niŋ wolu be ɲoo la APRC, i be APRC UDP. Ka naa bula saayiŋ na a be NPP. A ko a ye commission loo, bari wo commission seerantiyolu, wolu bee mu NPP-nkoolu le ti. Ali hakkar domandiŋ. So, a ko a ye commission loo, commission meŋ ye a loŋ ko a la seerantiyolu, a be NPP kaŋ, including Imam Babali. Hey, ɲiŋ bankoo le diyaata. A be naa ali teema. I ye a je, Alhaji Silla Amina, you too. A ko a ye commissioŋo loo, bari wo commissioŋo la siirantiyo biriŋ number 1 fo number 5, a bee NPP nka. Atelu nene ye duniyaa dulaa jumaa le, atelu nene ye a je ka moolu sindi mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta taa la moolu kisikisi la? Bari wo bee mu peresidaŋo la moolu le ti. Wo bee bota peresidaŋo la koridaa le kono. Wolu ko wolu le ɲanta taa la oppositionolu kisikisi la. Oppositionolu mennu ye a loŋ ko mansakundaa be silandiŋ wolu ɲaa baake le puru ka bankoo taa i bulu la. I ko wolu le ɲanta taa la wolu la kuwo kisikisi la, ka a je ko i la naafuloolu dunta mintoo le, i funtita mintoo le. Bari niŋ a tara tiliŋo be ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala ɲaasilaŋo bi jee, ŋa a miira janniŋ i bi taa local government chairmanolu niŋ mayorolu niŋ councilolu kisikisi la, what about central government? Adama Barrow, Fatou Bah Barrow, dalasi miliyoŋ 35, bankoo la kodoo le mu. Because bankoo la kuwo ye a ke, i ye a ke a la accounto to. Bari biriŋ a baa ye a wuluu, Fatou Bah Barrow, biriŋ a maŋ ke mansa ti, biriŋ a baa ye a wuluu, dalasi miliyoŋ 35, a nene naa je a ɲaa la, saka ka a muta a buloo la. Wala niŋ i ye a je wo be dalasi miliyoŋ 35 ke la a la accounto kono samandaa kiliŋ, wo be joloŋ na wo la accounto kono. A la taa koolaa Gambia aniŋ Gambia diŋo le. A kodoo le, a be saŋ santo baŋ, a be bankoo duuma baŋ, moo maŋ a loŋ. COVID-19 kodoo naata jaŋ ko puru i ye taa jooraŋ saŋ, booroolu, i ye taa booroolu saŋ ka baŋ Gambia diŋolu jaara. Dalasi miliyoŋ 500 i ye a bondi Gambiyankoolu la rankeesoo kono, i ye a kodoo bee talaa ɲoo teema. Because i ye busundaŋ, ka busundaŋ landi. Biriŋ i ye bagaasoolu calculer, i ɲanta meŋ, hani condom, i ko i be condom fanaŋ saŋ na. Nte maŋ a loŋ fo caka baaroo lelu be i bulu baŋ, cakoolu ka taa daameŋ fanaŋ, m maŋ a loŋ. I ko i be condom fanaŋ saŋ na, i ye wo budgetoo fanaŋ bondi. I naata sii ka kodoo talaa ɲoo teema. Moo doolu be jee la, moo fureelu mennu be hali, hee, Gambiyankoolu tilimbaliyaata. I la moo fureelu mennu be alikiyaama, doolu ye i la moo fureelu toolu safee. Ka a je ko wolu bee be dookuwo la health. Moo be laariŋ alikiyaama, i ko a be dookuwo la lopitaanoo to. Doolu be jee, wolu maŋ hali tara dookuwo la, i ye i toolu safee ko i be dookuwo la. Dalasi miliyoŋ 500 ɲiŋ, a dunta saŋ santo baŋ, a taata bankoo duuma baŋ, moo maŋ a loŋ. Bari m bee ŋa a je le Doctor Samateh, biriŋ a naata dibitee buŋo la. Biriŋ a naata dibitee buŋo la, a ye muŋ ne fo? A ko, moolu be ɲiŋ mansakundaa kono, i maŋ hani sanji couple of years doroŋ, i ye bunjaŋolu loo. I ye a je. I ye a je. A ko i si fenkoolu loo. A ko i ye bunjaŋolu loo. I ye a je. I ko i ye bunjaŋolu loo. Doctor Samateh faŋo le loota dibitee buŋo la, moo maŋ a kumoo bula a daa de. A ko meŋ ye a jaahali, a ye a je le moolu be mansakundaa dookuwo la, within couple of years i ye bunjaŋo loo. I ye bunjaŋ kodoo bondi mintoo le? Bankoo la taxpayer kodoo. Port Authority na pooroo to, kodoo jelu le missita jee, how many millions? Chad Bayo, good to see you, sister. I ye a je. So, kodoo jelu le missita na pooroo to? Pooroo felenta, a bee tiɲaata, saayiŋ bankoo bagaasoo bee ka naa Senegal le. Kuma maŋ fo jee. I ye dorokoo naati bankoo kaŋ, almost 3 ton of cocaine, more than $3 to 4 billion, a value niŋ i ye a waafi. Wo dorokoo, ale, i be a fo la Banta, Banta, fo Banta Kamara, fo Banta Munemba. Wo dorokoo kodoo, i ye dorokoo taa, i ye a bee waafi, i ye a baŋ fereŋ. Niŋ Ala ɲaa silanbaloolu siita a kodoo kaŋ tasaki, i ye i ɲaa kaasi. Hani bii feŋ maŋ bo jee. Niŋ i taata na airportoo to, scandaloo meŋ bi jee, meŋ ye a loŋ ko dalasoo miliyoŋ 164, $164 million, wo le be filiriŋ i la, fo i la security port loŋ ba. A kodoo taata saŋ. Laa ɲiŋ bankoo le diyaata. Dalasi miliyoŋ 164, i ye a kodoo bee baatara, i ye a tiɲaa. I ye a bee suuɲaa, i ye a talaa ɲoo teema. Commission maŋ tara, kuu maŋ bo jee. Ali bee ye a je le jambandoo la waatoo la, i ye bankoo la rankeesoo yele, i ye moolu la naafuloo bondi, how many millions? I ko i be taa jambandoo le saŋ na. Doolu ko engrais. Adama Barrow faŋo ye muŋ ne fo? A be Badibu Meat Farmers to, m maŋ a loŋ saatee jumaa loŋ. A ko bii m be kamfaariŋ baake. A ko a be kamfaariŋ baake. A ko a ye 25,000 ton, a ye wolu saŋ jambandoo la. Bari moolu ye wo bee cika i taata a waafi Senegal. A ko 25,000 ton. Jawara la sanji 13 kono, a naa jambandi siifaa naati Gambia. Adama Barrow la sanji 22, a nene maŋ wo siifaa naati. Bari ate le mu moo ti meŋ ye wo naati bankoo kaŋ. Bari i ye a bee cika i taata a bee waafi Senegal. M be Adama Barrow ɲininkaa la, aniŋ atelu banku diŋolu mennu ka n lamoyi. Jumaa le taata ɲiŋ jambandoolu waafi Senegal? I ye jumaa le muta? I ye jumaa le arrest? Jumaa le bota newspaper to, or TV to, ka a fo kaŋ kaari kaari, ate le ye ɲiŋ jambandoo taa, taata a waafi Senegal? Wo kuwo deeta wo ɲaama. I ye moto baalu muta, moto baalu mennu ye a loŋ i saraseeta, i niŋ jambandoo be duŋ kaŋ Mali, fo border. Janniŋ i be border cross la Gambia, Gambia polisoolu ye moto baa ɲiŋ ne muta, i taata a tara jambandoo doroŋ ne be a kono. Wolu be wo jambandoo samba kaŋ fo Mali. Wo jambandoolu, jumaa le ye wo moto baalu sarise? Jumaa le ye jambandoo waafi Maliyaŋolu ma? Wo deeta wo ɲaama. Kuma maŋ fo jee. N na dindiŋolu, i ye lansiinoo dii criminaloolu la, moo jawoolu, moo kuruŋolu. I taata booroo saŋ naŋ India. Booroo meŋ ye a loŋ biriŋ a naata, a naata ke masiiboo ti bankoo kaŋ. Dindiŋ 83 bee luusita a la life la. Dindiŋolu, i ka yeloo bondi i nuŋolu niŋ i daa la, because i koo kurundiŋo bee tiɲaata. Adama Barrow be funti la luŋ meŋ ka diyaamu television, a ye muŋ ne fo bankoo diŋolu ye? A ko dindiŋ 66 a maŋ siyaa compare to Seruŋ aniŋ Serunkoo. So niŋ i ye Seruŋ niŋ Serunkoo jiibee, dindiŋolu mennu faata, aniŋ bii m be coocoo kaŋ ɲiŋ dindiŋ 64 meŋ na, niŋ i ye a compare, it's just normal. Because baari Adama Barrow diŋo maŋ faa, a baari musoolu diŋolu maŋ faa, a kotoolu diŋolu maŋ faa, wo le ye a ke mennu faata, a ye a muta ko beeyaŋo lelu faata. Commission, a ko a be commission londi la, ali ye commission ne jaa la baŋ? Because jaloo siŋo be looriŋ fooraŋ kaŋ, tantaŋ kosiraŋo buka je. Because mennu ka booroo naati, i ka commission le dii mansakundaa la moolu la, wo le ye a ke Gankoo niŋ Gambiyankoolu, ali kana taa ɲiŋ ma. Ali la bankoo koridaa waafilaa. Koridaa juuti. Koridaa lempu kanindaa. M maŋ a miira Gambiyankoolu, ali be ali la koridaa diiloo, ali be ali la bankoo diiloo la koteke. Because muŋ ne mu, kuu wo kuu fo i ye commission soto jee. I maŋ Adama je. Bankoo kontarakoo bee ka taa sign State House le. Because fo a ye a loŋ ko ate la commission mu jaŋ ne ti. Barrow maŋ naa sii la. A ye bankoo diŋolu toora. So ɲiŋ kuwo bee be laariŋ bankoo kaŋ. Banku diŋolu hani bii, moolu ye i ɲaakasi Adama Barrow la. Adama be feeyaa kaŋ bankoo la aniŋ bankoo naafuloo. Because Mandinkoolu ye meŋ fo, karankewo, a ka i je ɲaamiŋ, a ka i baarandi wo le ɲaama. Ɲiŋ bankoo, kuu jamaa le keta ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko commissionolu ɲanta ke la a la, bari commission maŋ ke a la. Moolu la moolu faata jaŋ de, i faata free. Mansakundaa maŋ simfaa daa taa jee. Fo i maŋ a loŋ fo i ye dalasi miliyoŋ 1 ne dii wolu la baŋ. Fo wolu ye wo talaa ɲoo teema le baŋ, m maŋ a loŋ. Ko moolu mennu la moolu faata. A balafaa warata baake. I ye a je. Bari m be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, Mandinkoolu ye meŋ fo, kele wo, sonka wo sonka niŋ a meeta, Keloo le ka a baŋ. Gambiyankoolu, ali niŋ Adama m be kele la le. M maŋ a loŋ fo keloo ɲiŋ be ke la saayiŋ ne baŋ, fo a be ke la sooma le baŋ. Bari Mandinkoolu ko miŋ niŋ miŋ tafal tafal, tooɲaa le be labaŋ na. Niŋ Adama be kele la le, a te baayi la. Yaa, Ensa AB Cissé, i ka duŋ, téléphone kiliŋo le be m bulu jaŋ. M be diyaamu kaŋ ɲiŋ meŋ na teŋ. I wish ŋa i add nuŋ, bari téléphone doo ɲiŋ maŋ tara m bulu jaŋ. Because m be siloo le kaŋ teŋ, m be bo kaŋ naŋ dookuu la. Bari inshallah, na next programme o, m be téléphone tara soto la jee le, extra téléphone o, meŋ ye a loŋ n si moolu la call taa, because m be lafi la le, atelu mennu fanalu ka n jiibee, ali ye call ke, ŋa ali fanalu la diyaamu kaŋ moyi, o bankoo diŋolu ye ali la diyaamu kaŋ moyi. Because jamaa ka n jiibee jaŋ, atelu le hakkiloo warata nte ti, atelu le fanalu la political experience o warata nte ti. So, Ensa, I am sorry about it, but definitely, m be lafi la le ka i add luŋ doo, because n ɲaa be i la safeeroolu la le. Wo safeeroolu, niŋ i be a fo noo la kumakaŋo ti, wo be moolu nafaa la baake le. Sorry about it. But I promise in the next programme o daal, m be try la le pour que, you know, adding pour n si diyaamu. Thank you very much for understanding. I ye a je. Adama fele n ti saayiŋ. Ɲiŋ bee be laariŋ a maŋ commission londi feŋ feŋ na. Because Adama ye commission meŋ londi, ɲiŋ te commission ti de. Ɲiŋ mu witch hunting ne ti. Ka UDP nkoolu ka i intimidate, ka i provoke. Because bari, wo patiyo fanaŋ meŋ ye wo batandi saayiŋ, hani i toto de ko ali luwaa buuɲaa. Hani i ko ali tenkuŋ, ali luwaa buuɲaa. Ali niŋ moo be ɲoo la, meŋ maŋ keeyaa luwaa la, a la haaju te luwaa la, ate meŋ ye ate nafaa doroŋ, a ye a loŋ ko sooma wo le be a nafaa la, a ka wo le ke. Bari a niŋ atelu mennu be ɲoo la, atelu niŋ moolu wuulita doroŋ, ali ko ali tenkuŋ, ali luwaa buuɲaa. I niŋ moo be ɲoo la, a maŋ ke malaayikoo ti, hadamadiŋo le mu. Niŋ a ye luwaa tiɲaa kiliŋ, fula, waraŋ ali fanalu action o taa. Niŋ i ye a je Adama Barrow ye a ɲaa duŋ Gambia diŋolu la, meŋ diyaata a be a ke kaŋ bankoo kaŋ, fo kuu buka bo jee, because ali ye a muta le ko a te kuu kalama, ali ka a jiibee ko a te kuu kalama, a la any action ali ka a fo le ko ye ali a bula, feŋ te bo la jee. A felenti, a be succeed kaŋ ali bulu domandiŋ domandiŋ. A ye ɲiŋ commission meŋ londi, m bee ŋa a loŋ ne dipiteelu niŋ kansuloolu niŋ keeyamaanoolu. Sorry. Right now, dipitee buŋo la, meyoolu niŋ kansuloolu niŋ keeyamaanoolu, i be dankuwaŋ dipitee buŋo la le. Dipiteelu be i ɲininkaa kaŋ na le. So, hani bii wo maŋ kaaɲaŋ, Adama Barrow wo maŋ satisfied. A ko ate faŋo taata a la APRC kampoo to, a ye a la moolu tomboŋ. A ko ali taa ɲinnu ɲininkaa, ali ye i la kuu kisikisi. Atelu ye a miira tiliŋ be keloo to. NPP nkoo be UDP nkoo ɲininkaa kaŋ. Hakkilimaalu, atelu ye a miira tiliŋ be keloo kuwo to baŋ? Bari m be meŋ fo la Gambiyankoolu ye doroŋ, Adama Barrow, ali paree. M meeta ɲiŋ fo la ali ye ne. Adama, only language a ka meŋ moyi, a ka meŋ understand, wo le mu ka wuli ka a fo a ye n pareeta le n niŋ i be kele la. Only language, a ka wo doroŋ ne moyi. Bankoo diŋolu be paree la, n ko, ali ye Senegal je le. Ali ye Senegal je le. Macky Sall niŋ a tara a be Gambia le nuŋ, damba a ye opposition o bee soroŋ. Bari a ye a je Senegal dindiŋolu maŋ soŋ. The front line. Ka a je ko ɲiŋ bankoo mu ntelu fondinkewolu le la bankoo ti, ɲiŋ be labaŋ na ntelu le bulu. Macky Sall, ntelu te soŋ na ɲiŋ bankoo tiɲaa. Gambiyankoolu, tuma jumaa le fondinkewolu be paree la ka loo, ŋa keebaalu daa bondi jee, wolu ɲanta meŋ ke la, wolu ye wo ke le? Niŋ Adama Barrow ye jaakaaroo ka a yita a la ko ɲiŋ bankoo te muru la dictatorship kotenke. Ntelu bankudiŋolu le si a ke noo. Bari n te a ke noo la ŋa tara deeriŋ, wo ka tara diyaamu la WhatsApp wolu niŋ ɲiŋ Facebook live. Wo te a ke la de. Action o, wo le be a ke la. Because ɲiŋ moolu, i be labandiŋ kuu kiliŋ ne la, wo le mu message o meŋ Adama Barrow ka a moyi, a ka a lamoyi, wo le mu siloo kaŋ. I maŋ a je a la tilimbaliyaalu mennu ye a lafita i ke la. Biriŋ bankudiŋo bee pareeta ko ali ŋa funti siloo kaŋ. I I maŋ a je i ye a stop. Bari i maŋ a je, a be UDP-nkoolu la, a be ali la meeyolu niŋ ali la chairmanoolu intimidate la, ka i provoke. M bee ŋa a loŋ ne Banjul, ɲiŋ sanji naanoo kono, Rohey Malick Lowe ye dookuwo meŋ ke jee. Banjul falinta. KMC, Talib Bensouda siita moolu mennu nooto, ali ye i je le. Bii Talib ye dookuwo meŋ ke KMC. Landing Sanneh LRR. Aniŋ Kerewan kumandaŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bee keta dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko falindiri kende baa le keta jee aniŋ Basse. Bari ŋa Gambia doroŋ je jee, moolu mennu ye a loŋ i maŋ lafi, mansakundaa meŋ ye a loŋ moo soobee maŋ lafi wo la. Mansakundaa meŋ ye a loŋ dookuulaa maŋ lafi wo la. Moo fuuriŋo, tabajamboo, kodi suuɲaalaa, meŋ ka tara a fo la musoolu ye, "Hey, baby, hi, baby, suutoo be ɲaadii?" Wo moo fuuriŋ siifaa. Mennu ka a fo musoolu ye ko hoteloo, m be i joo la jelu le la. Musoolu be a fo la a ye, i be n joo la 5000. Wo moo fuuriŋ siifaa, wo lelu be faariŋ NPP. Hey! Ɲiŋ bankoo. Billaahi, niŋ ali la bankoo, ali maŋ a bo NPP bulu, ɲiŋ bankoo te taa daa wo daa. Ɲiŋ bankoo te taa daa wo daa, maadaama a be NPP buloo kono. Bankoo ɲiŋ a be tu la siiraanoo le to tasak. A te wuli la. Because i ye ɲiŋ bankoo i ye a paralyze-ndi le. N be meŋ fo la, especially UDP la chairmanoolu niŋ i la meeyolu, i niŋ i la kansuloolu. Ɲiŋ nonsense kafoo, seetaani kafoo meŋ Adama Barrow ye a loo. Kaatu nte te a fo la commission de, seetaani kafoo. Nte dammaa UDP la moolu, ali maŋ ɲaŋ taa la i danku la jee. UDP la moolu, ali kana i danku jee. Ali sii suwo kono la. Niŋ any action, Adama niŋ a la mansakundaa ko i be a ke la, bankoo diŋ bee ye wuli, ŋa siloo kaŋ waliŋ. Ka a je ko ɲiŋ bankoo kaŋ, intimidationoo, ka moolu provoke, wo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Wo te ke noo la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Niŋ Adama Barrow ye a miira ko, kunuŋ moolu mennu ye UDP-nkoolu buutee, i ye bankoo diŋolu yeloolu boŋ, wo moo siifaalu, a be taa wo lelu kamma naŋ koteke, ka a fo i ye ali continue ali la dookuwo la, ali ka meŋ ke nuŋ kunuŋ. I be faniyaa le fo kaŋ. It's not gonna happen. So, wala m be meŋ fo la Gambian diŋolu ye doroŋ, ɲiŋ bankoo de, a be taa kaŋ taaraŋ bulu la, a jawuyaata baake. Wala ali ŋa na difference-o landi aside. Ŋa loo bankoo ye, ŋa ɲoo faasaa tooɲaa kaŋ, ka make sure Adama Barrow niŋ a la moolu kana ɲiŋ bankoo tijaa. Ɲiŋ commission ɲiŋ, UDP la moolu, ali kana taa, nte dammaa nte la, nte dammaa de, nte dammaa na, ali kana taa ɲiŋ commission. Ali baŋ fara, ali kana taa i danku. Because niŋ ali taata i danku jee, ali nene te kanja la ɲiŋ commission. Because commission meŋ ye a loŋ ko a ɲaatonkoo bee mu NPP-nkoo le ti. Feŋ, moo meŋ bee be jee, a bee NPP nka. Atelu, wolu be tooɲaa fo noo la atelu ye ɲaadii le?